Mkulu wa asilikali ankhondo a Paul Valentino Phiri walangiza asilikali omwe angomaliza kumene maphunziro awo kuti asamatenge nawo gawo pa ndale. Iwo alankhula izi pamwambo owonetsera kumaliza kwa maphunziro ku sukulu yophunzitsa asilikali ku Mafco m'boma la Salima. Valentino Phiri ati pomwe dziko lino likuyembekezera kukhala ndi chisankho cha chaka chamawa, zinthu zambiri zikuchitika zomwe zikuyenera kuti zipewedwe. Ife asilikali ntchito yathu ndi kuteteza dziko osati kulowerera za ndale, adalangiza chotero Valentino Phiri. Pamwambowu dziko la Malawi laonjezera asilikali 784 ndipo 120 ndi amayi, pomwe 664 ndi abambo. Choncho ndi nkhani imene ili ndithu kumene ku department ya asilikali. Parade Commander Sokolera gulu limeneli sopano pamene amaliza maphunziro awo atumizidwa ku mayuniti osiyanasiyana a Malawi Defence Force kumene akatumikire dziko la Malawi pansi pa Malawi Defence Force. Ena mwayiwowa kala kulowera kuzomba kontunda kuchangalume Barracks, ena kubwera kuwani. Nchifaso ndikupempha kuti ena zathu amene amapanga ndale asamagwiritse ntchito upangiri wa asilikali. Asilikali ndi aboma, ngati boma lili ndi ntchito liyatume kagwira ntchito. Komanso ngati pali zina zoti anthu funa asilikali awathandize pogwiritsa ntchito structure